Or, on a quoi? Or, en f appartient à un ensemble des fonctions intégrables sur l'intervalle AP, c'est-à-dire, ça équivaut donc à dire que le sup égale 9. Donc, on va noter ça. On va noter 3. Alors, d'après 1, 2 et 3, on déduit que il faut écrire 1 et 2 et 3 avant. Donc 1 c'est quoi 1? C'est ça 1. C'est df moins epsilon inférieur strictement df moins epsilon, il n'y a pas de parenthèse, inférieur strictement je crois df sigma. Faites attention avec moi, nous avons fait une petite bêtise, nous avons oublié de faire ici 1 et l'autre 2, mais je vais écrire là, inférieur je crois ou égal. Nous avons oublié de faire ici epsilon 1. Donc il faut faire epsilon 1. La même chose ici, epsilon 2. Epsilon 2. Donc inférieur ou égal df d'epsilon 1, inférieur ou égal df. Donc df moins epsilon inférieur strictement à df, la somme d'arbre inférieure de f relative à la subdivision sigma 1, inférieur ou égal d de f. C'est bon. Et la deuxième, c'est quoi? C'est la somme d'arbres supérieure. Mais si la somme d'arbres, ça c'est df, ça c'est l'inf, inférieur ou égal la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma 2, inférieur strictement à l'inf plus sinon. C'est bon. Et la troisième chose, la troisième propriété, c'est df égale 9 df. Donc, cette expression inférieure à cette expression égale à cette expression, et a et ça inférieur à ça. Donc, d, il faut écrire tout ça en ligne, en une seule ligne. Donc, df moins epsilon inférieur strictement à df de sigma 1 inférieur. Ça, cette expression égale cette expression, donc c'est là inférieur à cette expression, donc inférieur égale la somme d'arbre supérieure de f relative à la subdivision de sigma 2, inférieur strictement à l'inf plus epsilon. C'est bon. Maintenant, il faut faire quoi? Il faut éliminer sigma 1 et sigma 2. Donc on prend la subdivision, on prend la subdivision la plus fine, on prend la subdivision la plus fine, sigma égale à sigma 1 et union sigma 2. Donc la somme d'arbres inférieure de f relative à la subdivision sigma 1 inférieur ou égal à la somme d'arbres inférieure de f relative à la subdivision sigma. Et la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma inférieure ou égal à la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma 2. Donc, et la somme d'arbres inférieure de f relative à la subdivision sigma inférieure ou égale la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma. Donc ça inférieur à ça, et ça inférieur à ça, et ça inférieur à ça. Donc je vais écrire toutes les choses dans une seule ligne. Alors, la somme d'arbres inférieure de f relative à la subdivision sigma 1 inférieure ou égale la somme d'arbres inférieure de f relative à la subdivision sigma, et ça inférieur ou égal à la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma inférieure ou égal la somme d'arbres supérieure de f relative à la subdivision sigma 2. C'est bon. Alors, à partir de cette expression, et celle-ci, et celle-ci, donc df moins epsilon inférieur strictement à df de sigma 1 et df de sigma inférieur ou égal df de sigma. Donc df moins epsilon inférieur strictement cette expression inférieure à cette expression, alors inférieur ou égal df de sigma. C'est bon, ça inférieur à cette expression
Et cette expression, c'est la somme de Darbo inférieure de f relative à la subdivision de sigma inférieure égale à la somme de Darbo inférieure de f relative à la subdivision de sigma. C'est bon? Inférieure égale à la somme de Darbo, c'est-à-dire que nous avons éliminé la somme de Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma 1. Inférieur égale à la somme d'Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma. Inférieur à la somme d'Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma 2. Qui est inférieur strict à la somme d'Darbo supérieure. Non, si c'est pas la somme d'Darbo, ça c'est l'inf de somme d'Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma plus epsilon. Donc inférieur strictement à df plus epsilon. Donc ça implique quoi? Ça implique quoi? Je vais traiter chacun à part. Alors quoi? Alors je vais écrire la première, donc la somme d'Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma inférieure strictement à l'inf df plus epsilon. Et l'autre, la somme d'Darbo inférieure de f relative à la subdivision sigma supérieure à df moins epsilon. C'est bon, implique, je vais multiplier ici par moins 1, je vais garder la première. Indice inférieur strictement à la somme inférieure strictement au f plus epsilon. Donc df, la somme d'Darbo inférieure de f relative à la subdivision sigma inférieure strictement moins df plus epsilon. Je vais faire la somme, donc df de sigma moins df de sigma inférieur strictement ça moins ça plus 2 epsilon. Or, la somme d'Darbo, pardon, la somme d'Darbo, c'est pas la somme d'Darbo, or, le l'inf de la somme d'Darbo supérieure égale le sub de la somme d'Darbo inférieure. Donc, ça, il va disparaître avec ça. Il va rester seulement df de sigma moins la somme d'Darbo inférieure de f relative à la subdivision sigma inférieure strictement à 2 epsilon. Nous avons trouvé 2 epsilon. Donc on va faire quoi? On va aller aux premières choses au début et on va remplacer epsilon par epsilon sur 2 pour éliminer 2. C'est-à-dire, au lieu de il faut chercher avant epsilon, il est où? Epsilon, il est où? Epsilon, si, on va changer epsilon ici. On va faire epsilon sur 2. Et l'autre epsilon, Ici, nous avons, quel que soit epsilon, prime. Donc nous avons pris epsilon prime égale epsilon. Donc on va diviser par 2. C'est bon. Donc on va continuer ici. On va dire f, si on trouve un epsilon, il faut diviser par 2. 2. Ici 2. Pardon. Il est où epsilon? Vous êtes où? Vous êtes où? Vous êtes où? Vous êtes où? Mathématiques. Vous êtes où? Epsilon sur 2. Ici, epsilon sur 2, epsilon sur 2, epsilon sur 2, epsilon sur 2, donc epsilon sur 2, epsilon sur 2. Donc ça égale epsilon, donc inférieur strictement à epsilon. Donc la somme d'Darbo supérieure de f relative à la subdivision sigma, la somme d'Darbo inférieure de f relative à la subdivision sigma inférieur strictement à epsilon. Nous avons montré le premier sens. Il reste maintenant à montrer l'inverse, le deuxième.